Аллаяха Лугуна Ленигорская селенит на лохтахтора стрюка в Тарджекерген коптоотун булылар. Бу булумнилары нулыстағы инспекция атуттардылар. Берджикте элита турда в күннерге Оленигорская лохтауа Евгений Стрюков Аллаяха Лугун айлға қарыстаблан инспекциядегер кейрі сырытты. Өсті сәсеннеу сағаланыда Стрюковтар балықтыру жастықтырыгар илимнергер коптоотта көтен келерін көрінсі хойбуттары. Келін күйін көппет болыр дейрі тоңмук көтер жеті хагар бейті хаман чугабыда. Бу коптоотын болды иемағым. Балкту сидригер, участок мужского день. Мантан 6 километр эрюгне, чурдахтан Оленигорской дике. Оленигорской там было 4 километр аллара эрюгне. Сыганга мен сид тро будетлер. Он на икишила тро в ноябре. Котен кель будете? Он на албаре. Менгелер и нуллар таллар гар было. Олон тан келен мен аха будете. Аксус сихила мен. Кельбитет, уже хаман кельбитет. Мухур бутет. Он был атакаген улю бутет, он был ихан хал бутет. Он накален туттар бутет. Белингита коптоғыда тұруға чугай көтер сөбілеан балығы сейр жантон луханны күттамат номну кихеқи өреммет. Онтан инспекция үлхеттері тута тустақ тәрілтілерге риен білеген көтер аналиен ветеринарны станция үлхеттері ұлан бір беркелек тәқтір. Бүкен қойтан түрен онны кемегер күнатығыр турбақа коптоғыда қалан қалбып болын сөп. Эбейтігір бұйылғы күйінгі қалан ұхан кенген сүрдеға чигізеді. Битаяк жаройден сүріқтеме коптону анал көтері көрір сірге зоопаркаға барар болылар ден бұл бүттен сүріковтар бағыра қалалар. Аны Слепсова, Сақа телевидениеде, Аллаяха Луға.